As estradas que se localizan na zona residencial do Parque da Coca non teñen sinais de limitación de velocidade. Isto provoca, segundo os veciños, que moitos vehículos circulen polas rúas Bubela e Florida a gran velocidade. Unha conduta perigosa nun barrio residencial e comercial situado preto dunha zona de esparexemento e ocio. Para evitar que xurda algunha desgraza, a Asociación Veciñal Fonte da Coca pide ao Concello que sinalice as estradas. Solicitando, pues, una instalación de unas señales de reducción de velocidad de 30 a 30 kilómetros por hora, porque en la calle Rúa Florida como la calle Bubela, pues están algunos van a demasiada velocidad, 80 kilómetros por hora, y un día va a pasar una desgracia. Nos encontramos con dos calles con gran densidad de población, de comercio y con un montón de tráfico, y un día y con unas instalaciones deportivas que están abandonadas por tanto hay un montón de niños y un parque fenomenal como es el Parque de la Coca, y un día va a haber una desgracia porque ni hay policía ni hay señales de reducción de tráfico. Os veciños creen que moitos vehículos circulan por estas rúas para evitar a Avenida das Carolinas, unha das estradas principais de Vilagarcía. Hai mucho automovilista que coge esta calle, la Rúa Florida, porque así no pasa por la Avenida de las Carolinas, que es una arteria principal de Villagarcía, donde hay mucha retención. Entonces es como un camino para atajar. Entonces, claro, van a 60, 70 y un día va a haber una desgracia. Outra das protestas dos veciños vén dada polo abandono que aseguran que sofre o circuito de bicicletas do barrio. A asociación pide ao concello que vale a zona para evitar que os coches aparquen dentro do recinto. Que valle este centro, este circuito, que para impedir que los automovilistas aparquen, que destrocen más de lo destrozado que ya está aquí y que hagan un mantenimiento como Dios manda y que lo arreglen. Asimismo, hemos también solicitado una serie de focos de luz para que los chavales puedan utilizarlo a partir de las 6, 8 de la tarde, sobre todo en invierno. A asociación agarda que o Concello tome as medidas oportunas na zona e que os veciños conciénciense de respetar a velocidade das rúas e coidar o circuito.